miligtas kaku. Aleluya. Keka pasalamat ku, uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Itutulan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu. Aleluya. Itutulan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo at ning Dios Ibpa mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Magsaya tamu uling sinubli yang mebie ing Ginu tang Jesucristo, pero malungkut tamu naman uling meyangu ne bie ing kekatang kasalukuyan a Papa. Panalangin tamu na sana maging matibe ya ing kasalpantayanan ning Santa Iglesia king kapamilatan ning pamanantabe ning Apung Ginu king kayang pamamuntukan, ne pu. Panalangin tamu naman sana na itamu mika pamisan metung tamu, bang kanita lunto la ding legua na ning kekatang kapulungan. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni iring kekatang kasalanan. Abe-abe tang midalit kapurian king Dios. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkaluban meng bayung supling ing banal a kapulungan mu. Mantabe sana king pamibibie ring anak mu, ing grasya ning sakramentong tatanggapan da kambe ning kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. King aldo ning Pentecostes, i Pedro kayabe ra ding 11, tinalakad ya at siniknangan na ing keyang siwala. Migsalita ya karing tau, Kabalen a Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, pakiramdaman yu ku, at tingiran yung miamasamas ining sabian ku. Jesus a tau Nazaret, metung yang tinubud ning Dios, at ing keyang pangatuburan, mipakilalang masala kekayu, king kapamilatan ding mala, ding makapagmulalang bage, at ulaga a depat ning Dios, king kapamilatan na. Ikayu mismu balu yu iti, pablasang keti mismu, busal yu karing mepalyari. Ing Dios, king sarili nang kaburian at kabaluan, telaga na ne miyabe ya kekayu, at ikayu pete ye, inyang pepaintulut yung ipaku re king kurus ding mangarok a tau. Dapot ing Dios pepasublian neng mebie, linigtas ne karing kuku ning kamatayan, uling e pin malyari ing bihaga na lang kamatayan. Uling sasabian ning Aring David, inggil kaya, ikit ke ing Ginu, atyu king arapan ku, kapilan man. Uling atiu king dane kung wanan, ban keta, e ku maligalig, pauli na niti mesaya ya ining pusu ku, at ing dila ku, daralit yang mitmung tula, ing katawan ku, miyatdanan ya naman matibe kapanaligan, uling e me penggulutan ing kaladua ku, at pabren keng labuad da ring mete, ni e mu ipaintulut king ining kekang banal a alipan, takman ya king kasiran. Pepakilala mu kaku ding daklat a painturu king bie, at katmuan mu ku king tula, pauli ning ika king siping ku. Kapatad, e na alingad ning ninuman king i David, e kekatamung patriarka, mete ne, at makakutkut atiu pa busal tamu ing pantiun. Dapot anti ning metung yang propeta, at balu na king ing Dios pengaku na't simpa kaya, ing gawan neng kadili na bilang ari, ing metung karing keyang palipi. Ikit na na ing makapaunang deptan na ning Dios. Inya sa atin keyang sinabi, makainggil king pangasubli nang mie nang Kristo. Ya ing sasabian nang, e mipabren king labuad da ring mete, at makikatawan a e takman king kasiran. Binangun ne't pepasublian mie ning Dios iting metung Jesus, at ikami ngan, testigu kami kaniti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. O Dios, ingatan mu ku, uling ikang panaligan ku. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, aldo yang e makalingwan, pagsayan taya't pitutulan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Di Maria Magdalena at ing metung pang Mariang kayabe na, marapa lang meko king kutkutan, bista man mengatakutan la. Makanyan man, kipnuan lang tula, at pupulai la balang mamalita karing alagad. Kabud-abud, atyu sasalubung karela i Jesus. "Shalom," ngana karela. Lepitan de ring aduang babai, sinabi na kanitang Jesus karela, "E kayu tatakut. Puntalan yu ring kakung kapatad at sabian yu karela ing munta la Galilea, akit da ku karin." Kabang lalakad la ring aduang babai, ding mapilan namang sundalus a migbante king kutkutan, migbalik la king siudad at belita ra karing pekapun ding saserdote ing sablang mengapalyari. Ding pekapun ding saserdote, mekipulung la karing makatua ning balen, at kaybat dang misabi-sabi, dingwananan da lang maragul a kantidad ding sundalus at ngarang menabilin karela, "Sabian yu king ding kayang alagad, dinatang la busal ning bengi at penako re ing kayang bangke kabang matudtud kayu. At nung abalita na ning gobernador iti, ikami nang bala. Ikami mismu pagsabian mi ya, at ala na kong pigaganakan." Ding sundalus tinggap da la ring kualta at tinupad la king pisabi. Anggana king kasalukuyan, makanyan ing balitang makakalat karing Judio. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ne pu. Atyu ta pu king oktaba ning pangasubling mebie at balu tamu nung makananu ya kasentru, kaimportante ing pangasubling mebie king kekatang kasalpantayanan. Deni pung Dominggung daratang, angga king pamanipa ning Banal a Espiritu o Pentekoste, ausan dong Sundays of Easter. So, makanyan ya pu kakaba ing kekatang kapagmasusyan king Paskung pangasubling mebie. Uling itamu, atyu tamu, kayabe tamu ketang pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Sinabi nang San Pablo, nung e ya sinubling mebie ing Ginu, alang kuenta ing kekatang kasalpantayanan. King aldo iti, paganakan na kekatamu ning Ebanghelyu, nung nanu ing kekatang gagampanan a papil kaniting Paskung pangasubling mebie. At nanu ita, na sana maging tune tamung talapatutu ning katutuan a iti. Kilala ye pu siguru i Sharon Cuneta, ne pu? Aliwa itang mag-Sharon, aliwa itang Balutin Mo Ko, aliwa pu ita. Malambat nang milyari iti, pero kanita, atin yang patalastas i Sharon a mipalabas king TV, at ababasa mu naman karin dyaryu. Inendorsu ne ing metung a klasing tuna. E ku na tatandanan nung nanu ya pung brand iti, ne pu. King patalastas a ita, sasabian nang Sharon, nung kanung bisa kang mag-diet at mangayayat, ing gawan mu, dalas-dalasan mu ing pamamangan king tunang brand a ita. Uling ditak ya calories at mabilis kang mabawas a timbang, ne pu. Pilan ya ring bulang lulwal ing patalastas a ita. Dapot, apansinan da ring tau karing TV shows nang Sharon at karing litratu na, e ne man papayat. Nune, lupa ya pang lalung mebayat a timbang. Balamu mas metaba ya at melapad kesa king katawan nang mayayakit king patalastas. E miglambat, tiknang de itang patalastas a ita. Uling e ya mig-click, ne pu. Sasabian da pin ding tau, itang barkung sasaken na ketang patalastas, limbug ya, uling sobra ne bayat i Sharon. Ing ebanghelyu tamu ngeni, susundu ne ing kuwentu ning pangasubling mebie ning Ginu. Ding aduang Maria, pintalan de ing pantyun a pikutkutan nang Jesus. Ala lang ikit. Ing ikit da, metung yang anghel a sinabi karelang malaus la Galilea at karin ikalat da ing mayap a balitang sinubli yang mebie ing Ginung Jesus. King dalan, pepakit ya karela i Jesus at sinabi na karela, "E ko mitatakutan, sabian yu karing kapatad ing munta la Galilea at karin pakit ku karela." "Ikayu ring maging talapatutu ku," ngana ring mangabaldugan Jesus, ne pu. Siguru pu, ing mas modernong amanu para king talapatutu o witness, ya pin ing endorser, ne pu. Kalupa da ring aduang Maria, mayayaus tamung maging endorser ning Kristong sinubling mebie. Nanu ing kailangan ban maging kang tune at kapanipaniwalang endorser? Dapat pu atin kang first-hand experience. Ika mismu, ikit mu at aranasan mu. Ala pung second-hand witness, alang second-hand endorser. Dapat dimdam mu mismu, e mu dimdam karing aliwa. Ban kanita maging makatutuanan a endorser, dapat gagamitan me itang kekang i-endorsung produktu at kumbinsidu ka king ulaga na. E ya meging kapanipaniwala i Sharon, pablasang ing sasabian nang makayayat, e mayayakit king katawan na. Mekad ya naman, e naman kakanan ing endorsu na. Kapanipaniwala tamung endorsers ning Paskung pangasubling mebie? Mayayakit kaya karing bie tamu ing tula at saya a bubunga ning kasalpantayanan tamu king pangasubling mebie? Ing meyangu bie Papa, i Papa Francisco, atin yang sinulat, The Joy of the Gospel, ne pu. Dapat mayayakit king bie tamu itang tula a binie ning Ginu tang Jesucristo kekatamu, kapamilatan ning kayang pamanyubling mebie. Mayayakit kaya o mayayaninag kaya karing lupa tamu ing kapanayan at bayung bie a daralan ning pangasubling mebie? Tutu ta kayang paniwalan ing malyaring mikabayung kamumulan at posible tang mibait pasibayu? At na pu kasakit maging endorser nung itamu mismu pagdudan tamu o e mayayakit king bie tamu ing katutuan a papasyag ning pangasubli nang mebie ning Ginu. Nung lawen yu pu reng santu, karing larawan da, atin lang halo. Itang balamu mabilug a sala king buntuk ra. Simbulu ning pangataung mipnu king Espiritu ning Dios. Ating tau, uli sigurung isip da tutu lang biasa, potang kasabi mu la, pakiramdam mu at nakakaklak a buntuk, ne pu. Potang pakiramdaman mu la, balamu bubuka king arapan da. Atin naman tau, uli sigurung tutu lang biasa, potang kasabi mu la, ot feeling mu biasa karin. King bie kasalpantayanan, makanyan mu naman. Atin tau, uli sigurung isip da tutu lang mayap, istung linele ka karela, balamu mahuhusga ka, o balamu mistulan na kang marok. Atin naman tau, uling king lalam ning karelang kabanalan, istung linele ka karela, maengganyu ka namang maging banal. Maengganyu la naman kaya ring aliwa king realidad ning pangasubling mebie, uli ning ganakang paramdam at papakit da kekatamu. Balita, minyara ya itang kumpanyang inendorsu nang Sharon, uling palabas mu kanu ing sabla. Manyara ya naman kaya ing kayarian ning Dios, at matibag ya kaya ing kasalpantayanan king pangasubling mebie, uling itamu ring endorsers? Ali ne man siguru, nung pangatawanan tamu ing pamaging balayan ning Paskung pangasubling mebie, balayan a mibie king tula, kapanayan, lugud, at ating mayap a pilubluban. Ngening pagmasusyan taya ing matuang kaugalian a nung nu la pasalamat ding sablang memanuling karpinteru king grasyang tinggap da. Lalu na sang patibayan at layun ipasyag at ikalat ing kalam ning Paskung pangasubling mebie. Talakad tamu pu ngeni para king panalangin ding malda. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, marap tamu king Dios a kekatang Ibpa at manalangin. Pekiramdaman na la at pekipatan ding panalangin ning Anak nang binang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no ring kekatamung kayadwanan. King balang kayadwanan ning kekatang pakibat, Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan at suyuan dong mitmung lugud ding kawan at apigkatiwala nang Kristo, ing mayap a pastul karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kabilugan a yatu makapagsaya ya king panuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie nang mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding magkasakit tang kapatad, aranasan dang mialilan tula ing karelang lungkut, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kekatamung komunidad mikakasalpantayanan ya sa at tetagan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la rening malukarang ain ding anak mu. Kanita, ngening mibayu la king binyag at king pamihayag da king lagyu mu, apangaintuliran dang kamtan ing alang anggang kanuanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kayaldawan a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. A king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mie bie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa, ing kekaming Obispo i Florentino, ding kaparian, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman, ganakan mi ya naman ing kapatad mi i Francisco, a ngeni kapamilatan ning binyag ampong kumpil, meging anib ne ning pamilya mu. Atukyan de sana i Kristong Anak mu, makabuklat at milalablab a pusu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la sana at ding sablang meyangu bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Itamung meyaus maging patutu king katutuan ning pangasubling mebie, manalangin ta ngeni king Ibpa karing amanu nang Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie mantabe sa kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O maganakang Ibpa mi, maglapu sana kekami ing grasya ning sakramentong tinggap mi. Ban ngening birian mu kaming tuntun king dalan a painturu king bie alang angga, papangaintuliran mu kami naman sana karing kalam mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.